Bon dia, pueblo stimá di Dios. Risibí Señor su bendishon den gran manera durante di e dia aki kompleto. Nos teksto di meditashon ta bisa lo siguiente, Boso ku ta skucha, mi ta bisa, stima boso enemigunan, hasi bon pa esnan ku ta odia boso, Bendishoná esnan ku maldishoná boso, resa pa esnan ku maltratá boso. Lukas seis, versíkulonan bintishete i bintiocho. Título di nos devoshonal ta Próhimo Spesífiko. Ora nos tende e mandamentu stima bo próhimo manera bo mes, Hopi bia nos ta pensa riba hende ku ta trata nos bon. Nos ta pensa riba famia, amigu, hende ku ta respetá nos i esnan ku ta mustra amor i òf kariño na nos. Pero, Den Lukas seis, Hesus ta mustra ku tin dos grupo di próhimo. Tin e grupo ku ta hasi bon, pero tin tambe e próhimo ku ta hasi malu kontra di nos. Tin hende ku ta bendishoná nos, pero tin tambe hendenan ku ta maldishoná nos. Tin hende ku ta yuda nos, pero tin hendenan tambe ku ta odia, maltratá i asta traishoná nos. Hesus ta duna un órden spesífiko pa ku e di dos grupo aki, Stima bo enemigunan. Hasi bon pa esnan ku ta odia bo. Bendishoná esnan ku maldishoná bo, resa pa esnan ku maltratá bo. Esaki no ta un sugerensia, mi ruman. No ta algu ku nos ta hasi solamente ora nos sinti pa hasié. Ta un mandamentu di nos Señor. Anto guess what? E akshon di bo próhimo no ta determiná bo deber dilanti bo Dios. Ku otro palabra, pasobra un hende a hasi malu kontra di bo, esei no ta duna bo outorisashon pa bo hasi malu kontra di dje bèk. Su desobedensia no ta outorisá bo pa desobedensia. Su odio no ta kanselá e mandamentu di Dios ku ta ordená bo pa stim'é. Nos no ta yamá pa laga hende abusá di nos, ni pa pretendé ku maldat no ta malu. Nos por pone límite, buska hustisia i papia e bèrdat. Pero, nos no por laga odio, vengansa òf amargura tuma kontròl di nos kurason i spesífikamente ora ta trata di obedensia na nos eterno Señor. Stima un enemigu no ta nifiká ku bo ta aprobá su maldat. Ta nifiká ku bo no ta laga su maldat transformá bo den un persona ku ta biba den rebeldia ku Dios. Bo ta skohe pa sigui karakter di Kristu, no karakter di esun ku a heridá bo. Hesus no a duna nos solamente e mandamentu aki. El a bib'é kabalmente. El a stima e hendenan ku a rechas'é. El a sana e hendenan ku despues a grita, Krusifik'é! El a pidi pordon pa esnan ku tabata klab'é na e krus. I el a sigui trata Hudas komo un amigu, aunke e tabata sa ku Hudas lo a traishon'é. Na e momento ku Hudas a yega ku e grupo pa entregá Hesus, el a bisa, Amigu, hasi loke bo a bin pa hasi. Hesus no a yama Hudas enemigu, sino amigu. No pasobra e traishon tabata korekto, sino pasobra maldat di Hudas no por a kambia karakter di nos Salbador Cristo Hesus. E amor di Kristu no tabata dependé di kon hende tabata trat'é. Su amor tabata sali for di su relashon ku su Tata den shelu. P'esei, ora nan a odi'é, el a sigui stima. Ora nan a maldishon'é, el a bendishoná. Ora nan a maltrat'é, el a resa pa nan. Esaki ta e amor ku Dios ke forma den nos tambe. Ta fásil pa stima hende ku ta stima nos. Pero e poder di evangelio ta bira visibel ora nos por trata ku grasia esun ku heridá nos. No pa nos propio forsa, sino pa medio di Cristo Hesus cu ta biba den nos. Kisas awe bo tin un hende cu a trata bo malu. Kisas bo ta carga carga cu un herida, un traicion of un palabra cu a causa bo hopi dolor. Sa mi ruman, cu Señor no ta pidi bo pa bisa cu e maldad ta bon, pero E ta yama bo pa bo no laga e maldat determiná e posishon di bo kurason. Stima, hasi bon, bendishoná i resa. Esei ta e kaminda ku Kristu Hesus a kana, i e ta mustra nos tambe E kaminda ei pa nos kané. E yamada ta awe, Laga nos pone e persona ku a heridá nos dilanti di Dios. No pidi solamente pa Dios kambia e persona, sino pidi tambe pa Dios limpia nos kurasonnan di odio, vengansa i amargura. Nos no por kontrolá loke otro hende ta hasi kontra di nos. Pero den Kristu Hesus nos por skohe kon nos lo reakshoná. I nos reakshon mester mustra ku nos ta yunan di nos Tata den shelu. By the way, no laga akshon di bo próhimo determiná bo petishon bou di vengansa na Señor. Laga bo petishon semper ta, Señor, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Nos orashon final ta, Tata stimá den shelu, nos ta rekonosé ku ta fásil pa nos stima esnan ku ta trata nos bon, pero ta difísil pa stima esnan ku ta heridá nos. Duna nos e spiritu di Kristu Hesus. Kita for di nos kurason tur odio, amargura i deseo di vengansa. Siña nos hasi bon pa esnan ku ta odia nos, bendishoná esnan ku ta maldishoná nos i resa pa esnan ku ta maltratá nos. Yuda nos komprondé ku maldat di otro no ta outorisá nos pa desobedesé bo. Laga nos sigui e ehèmpel di nos Salbador Kristu Hesus, kende a stima tur ser humano, asta Hudas ku a traishon'é. Forma den nos e amor inkondishonal ku ta sali for di bo kurason. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi i resa. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal. Palabras Actualizadas.